anxious about his not eating that much and his nausea. คุณ XYZ นี่ไม่บอกภรรยาเลยนะว่าพอได้กลิ่นอาหารที่ภรรยาทำเนี่ยแล้วรู้สึกขึ้นใจเจ็บเพราะว่าไม่อยากให้ภรรยาเธอรู้สึกไม่ดีโกรธหรือน้อยใจหรืออะไรก็ตามแต่คนในสมาชิกในครอบครัวค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับการที่คุณเขาไม่รับประทานอาหาร He's kept quiet because he's afraid of hurting his wife's feelings. She used to be a chef, and food certainly in their household was a sign of love. โอเคเขาปิดปากนี่ไม่พูดเรื่องนี้กับภรรยาเพราะว่าภรรยาเขาเคยเป็นเชฟมาก่อนเพียงก็มีความรักในเรื่องการทำอาหารเพียงเขาคิดว่าการที่เขาพูดอย่างนั้นเนี่ยคงไม่เป็นการดีกับภรรยา And his usual practice would be to hover close to the kitchen, which was making food to wait for her to finish. เขาก็จะอยู่ใกล้ๆตรงครัวที่ภรรยาเขาทำอาหารแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่ทันทีที่เสร็จก็ได้เสิร์ฟแล้วก็ได้ทาน Hopefully you can see that in this situation by understanding his social cultural context, you can figure out how to help him. เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ข้อมูลรอบด้านเหมือนกับที่เพิ่งพูดไปเราก็น่าจะมีทางออกเพื่อจะช่วยเหลือเขาไหมมีไหม And you do. You talk to him and his family, and they're more understanding of what's happening. So he's now encouraged to go outside when his wife is cooking, sit in the garden, and that helps a lot with his symptoms. โอเคเขาบอกว่าใช่เราช่วยได้โดยการนั่งคุยกับทั้งหมดในครอบครัวว่าเกิดอะไรขึ้นแทนที่ให้เขาต้องพูดภรรยาเขาเองเราเป็นคนพูดแล้วทางออกสุดท้ายของคุณ XYZ นะคือตอนที่ภรรยาผัดอาหารคุณ XYZ ก็ไปนั่งอยู่ในสวนซะไปอยู่ในที่ที่ลมถ่ายเทดีก็ไม่ได้กลิ่นอาหารรบกวนเขาก็ไม่มีการขึ้นไส้อาเจียน He's not even required an antiemetic, which was an option that was offered to him too. หมอได้ถามว่าอยากได้ยาแก้ขึ้นไส้อาเจียนไหมเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการยาแค่เปลี่ยนแค่นี้หลายอย่างก็ดีขึ้น His nausea improved, he's eating better, there's no anxiety in that household. โอเคเรื่องขึ้นไส้อาเจียนดีขึ้นกินได้ดีขึ้นความวิตกกังวลของคนทั้งบ้านลดลงเพราะเดิมก็ทุกคนกังวลว่าทำไมคุณ XYZ ไม่ยอมทานพ่อก็จะไม่ทานUnfortunately, the story doesn't end there. 6 weeks on, when we see him again, we discover that he's unwell. He's been more breathless, he's having a productive cough, greenish phlegm in the past 4 to 5 days, and also fevers in the past 2 days. หลังจากนั้น6 สัปดาห์ก็ไปเยี่ยมคุณ XYZ อีกก็พบว่าดูเขาไม่ดีนะคะก็มี breathlessness แล้วก็ไอแล้วก็เป็นเสมหะสีเขียวนะคะใน 4-5 วันที่ผ่านมาแล้วก็เป็นไข้ใน2 วันที่ผ่านมา And when we speak to his wife, we discover there's another worry. He's also complained of recent dysphagia. พอเราไปสอบคุยกับภรรยานะเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งไม่ค่อยดีก็คือเริ่มมีภาวะมา dysphagia กลืนไม่ได้ And coughing when he's drinking. แล้วก็ไอขณะที่ดื่มน้ำSo when you look at him, like all good doctors, you take a history and you examine him, and you find that he's tachycardic, febrile, he has got hypoxia or room air, tachypneic. ก็คือพอเราตรวจร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอผลนางปรากฏบนจอนะเขาก็มีของแห้งแรงน้อยแล้วก็เริ่มจะหายใจเองลำบาก And the main findings are on the right lower base of the lung field. You hear bronchial breath sounds and crackles. แล้วก็โดยเฉพาะเมื่อฟังปอดข้างขวานะ right lung base เนี่ยก็จะพบ bronchial breath sound แล้วก็มี crackle. I think all of you know or have some idea what's happening with Mr. XYZ. Is that right? คิดว่าทุกคนคงพอมีไอเดียว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ XYZ ใช่ไหมคะ Who thinks they know? ใครคิดว่าเป็นอะไรคะคนที่พยักหน้าแล้วตะกี้คิดว่าคุณ XYZ เป็นอะไร Expected more hands. Pneumonia. Very good. Very good. So the constellation of symptoms and signs, when you do a good assessment, tells you that this man has likely got pneumonia, likely aspiration.
ก็จากการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างดี แล้วเราก็ process information ไปตลอด เราก็ได้ข้อสรุปว่าข้างหน้าจะเป็น pneumonia So you do the right investigations, you give him the right treatment with antibiotics, and he improves. เราก็วินิจฉัยถูกให้การรักษาถูกให้ยาปฏิชีวนะที่ถูกในที่สุดคนไข้ก็ดีขึ้น A speech pathologist where I work is someone that assesses swallow, and you have his swallowing assessed. ในสถานที่ที่อาจารย์เขาทำงานเนี่ยมี specialist เกี่ยวกับการกลืนก็ไปให้คุณ specialist เนี่ยไปช่วย assess ให้เราเกี่ยวกับการกลืน And the recommendation is that he should have thickened fluids, which are thought to be a less risk of aspiration than thin fluids. จำได้ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเวลาเขาดื่มน้ำเขาจะสำลักเขาจะไอใช่ไหมคุณ specialist เกี่ยวกับการกลืนก็ recommend ว่าควรจะให้ฟลูอิดที่ข้นเพื่อป้องกันการสำลักแล้วก็ทำให้เขากลืนได้ง่าย So what do you do? What do you tell Mr. XYZ? ถ้าคุณเป็นหมอหรือพยาบาลที่เจออยู่ต่อหน้าคุณ XYZ คุณจะบอกอะไรเขา Remember, he's someone that has cancer. He's cachectic. It's got a short, limited time. อย่าลืมว่าเขาเป็นคนที่มีมะเร็งเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ค่อนข้างผอมแล้วก็มีระยะเวลาที่อยู่ได้อีกไม่นานจะบอกอะไรเขา Sorry. I think all of you would use your good communication skills to talk to him and his family. You mean all of them would like to, right? Which is, communicate with him and his family, have a discussion. สิ่งที่เขาแนะนำก็คือว่าพวกเราควรจะใช้การสื่อสารที่ดีมากของเราที่เส้นใต้ดีมากจริงหรือเปล่าคุยกับครอบครัวแล้วก็ตัวคนไข้ Okay, and in this case, Mr. XYZ, after you've had the discussion, had decided that he would rather continue to drink thin fluids, his coconut juice, and to accept the risk of aspiration pneumonia, and to just have that managed symptomatically if it occurs. โอเคหลังจากคุยกันกับครอบครัวแล้วคุณ XYZ เนี่ยเขาไม่อยากดื่มฟลูอิดที่ข้นนะเขายังอยากกินน้ำมะพร้าวโดยรับรู้ว่าอาจจะทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการสำลักเขาพร้อมที่จะเจอกับการสำลักและได้รับการรักษาหากเกิดขึ้นในอนาคต So you allow him to eat and drink what he wants, comfort feeding to give him quality of life. เพราะฉะนั้นคุณหมอเลยอนุญาตให้เขาทำตามที่เขาต้องการเพราะว่าการที่เขาได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เขาต้องการเช่นอยากดื่มน้ำมะพร้าวเพราะเขาชอบหรืออะไรก็ตามแต่มันส่งผลถึงคุณภาพชีวิตของเขาที่ดีขึ้น Okay, we'll move on to the next patient, Mrs. ABC. เราจะไปที่ ABC I would like them to ask some question for you right Any questions you'd มี like to คำ ask? ถามอะไรที่จะถามคุณหมอไหมคะมีไหมคะ No okay then we move to ABC เราไปที่คุณผู้หญิงนะคะ ABC Please feel free to ask any questions at any time if you like. ให้พวกเราสบายใจที่จะตั้งคำถามเมื่อไรก็ได้อย่างไรก็ได้ให้ห้องมีชีวิตอ่ะตอนนี้ไม่มีชีวิตนะตอนนี้มี2 คนนั่งยืนบนนี้ที่พอจะมีชีวิตคือพูดที่เหลือนั่งอยู่ไม่ทุกคนฟังอยู่นะคะเห็นพยักหน้าหรืออะไรก็ตามไป Okay. So Mrs. ABC is a 68-year-old lady. She's got end-stage kidney disease. She's on hemodialysis. And underlying end-stage renal disease was due to diabetic nephropathy. Despite her medical renal management being optimal, she still has symptom issues. And you know she comes from home, she lives with her family. They're saying there's some conflict at home recently. She described as being cranky. Okay. คุณผู้หญิง ABC เนี่ยอายุ 68 ปีนะคะเขาแต่งงานแล้วก็ตอนนี้เป็น end-stage kidney disease แล้วก็ทำ hemodialysis อยู่แล้วก็ประวัติเดิมก็คือเป็นเบาหวานเรื้อรังถึงแม้มีการจัดการอาการอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขาก็ยังมีปัญหาเรื่องอาการไม่สุขสบายพอสมควรกว่าเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเขาอยู่กับครอบครัวซึ่งในครอบครัวมีความขัดแย้งกันค่ะ Hemodialysis machine. Okay.
So when you talk to her, you find out that she's worsening of her chronic symptoms. So she's got the worst symptom is generalized pruritus, itchiness. She's had more than 10 months ago. She's also got painful burning in both her feet, especially at night for the past 6 months, 8 months. She's also got restless feelings in her legs at night since about 3 months ago and couldn't sleep very well at night for 2 months now. โอเคเมื่อพูดคุยซักประวัติเพิ่มเติมอันนี้คือข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมนะคะคือเธอมี generalized pruritus เนี่ย10 เดือนที่ผ่านมามี painful burning ตรงขาเนี่ยนะตอนกลางคืนเนี่ย8 เดือนที่ผ่านมาrestless นะที่ขาอยู่ไม่สุขเนี่ยตอนกลางคืนอีก3 เดือนที่ผ่านมานอนไม่หลับ2 เดือนที่ผ่านมาค่ะ She's tried a lot of different things, various creams, from a traditional healer to steroids to antihistamine, but with no real effect, and she's not very happy. เธอได้ลองซื้อครีมทุกอย่างใครบอกอะไรดีซื้อมาหมดนะก็มาทาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีผลคือมันไม่ดีขึ้น So let me ask you, what do you think are the cause of the symptoms or some of the likely causes? ถามว่าทุกท่านคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุของอาการของคุณ ABC Likely causes? อะไรคะอะไรนะคุณหมอว่าอะไรนะshe said the psychosocial issue and she said the conflict issue in the family and she said neuropathic pain from diabetic that she got Very good. and someone said you okay Okay. Very, very good. So thank you for those responses. So yeah, she definitely has some psychosocial issues going on at home. Also, like someone said, she could have painful peripheral neuropathy from her diabetes or even her end-stage kidney disease. And also with end-stage kidney disease, they often get uremia and often also pruritus related to the uremia. And restless legs syndrome is not uncommon, associated with end-stage renal disease. And like what you said, correctly identified, those symptoms are affecting the quality of life and her relationships at home and her functioning. สรุปนะคะก็คือคุณเขาจากประวัติเป็นเบาหวานเรื้อรังอะไรเนี่ยในคนที่เป็นเบาหวานก็จะมียูเรเนียซึ่งยูเรเนียเนี่ยจะทำให้เกิดอาการคันได้ส่วนเรื่องขาที่มีเบิร์นรู้สึกเบิร์นด้วยแหละอันนั้นก็น่าจะมาจากเรื่องเบาหวานที่ส่งผล restless leg syndrome อาจารย์เขาบอกว่าเป็นอะไรที่เจอน้อยแต่มักเจอในคนไข้ที่เป็น late kidney disease นะคะค่ะแล้วก็ปัญหาเรื่องความขัดแย้งภายในครอบครัว So what do you do? แล้วจะทำไงล่ะจะทำอะไรต่อดี Anyone want to volunteer? Okay. So you talk to a kidney doctor. One option, you can do that. อันที่1คุยกับหมอที่ดูแลเรื่องไตเธออันนี้เป็นทางเลือกอันที่1 He confirms that her biochemical parameters are optimal for a patient like her. แล้วก็เพื่อที่จะจัดการเรื่องบลัดเค็มทั้งหลายให้มันเหมาะสม If one is available, you could consider referring her to see a clinical psychologist. และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราควรจะ refer เธอไปปรึกษา psychologist If she's open to this, but she might not be. ซึ่งอันนี้ต้องขึ้นอยู่ว่าถ้าเธอยินดีและอาจารย์เขาบอกว่าเธอคงไม่ยินดีแน่ If you're fortunate as well and you have a diversional therapist, that might be also very useful for someone like her to have diversional therapy, take her mind off her symptoms. From the psychologist, the diversional therapist, so activities to try and
shift away, activities to shift away your focus on the symptoms โอเค to help her manage them better. โอเคการไปปรึกษา psychologist เนี่ยอาจารย์เขาคิดว่าหวังว่าเธอจะได้รับการดูแลแล้วก็จัดการอาการโดยสิ่งที่เรียกว่า diversional therapist ความหมายก็คือเป็นการรักษาที่ให้เธอเนี่ยไปสนใจเรื่องอื่นก็จะได้ดีขึ้น Do you think that's enough? คิดว่าพูดหมดนี้พอไหม It's good to see some people shaking their heads. คนที่คิดว่าไม่พอคือเพราะอะไรต้องทำอะไรอีก Okay. How about the neuropathic pain in this patient? Very good. So yes, we need to address the neuropathic pain, which some of the subsequent speakers will do in more detail. I'll just raise that you did come across some journal articles and you know there's some evidence there for a specific medication called gabapentin. อาจารย์ก็ชมว่าดีมากที่นึกถึง neuropathic pain แล้วก็หลังจากเราไปอ่าน journal เยอะแยะเนาะเราก็จะไปเจอว่ามันมียาตัวนี้นะ gabapentin ที่ใช้ใน neuropathic pain. And what is exciting is that there's evidence for gabapentin for treatment of uremic pruritus. There's evidence of perhaps benefit in diabetic peripheral neuropathic pain. There's also perhaps benefit in restless leg syndrome. ว้าวเธอบอกว่าเป็นที่น่าตื่นเต้นมากเมื่อเจอว่ากาบาเพนตินเนี่ยมีประสิทธิภาพมากเลยในการจัดการยูรินิกพูไรติสแล้วก็ restless leg symptom แต่ไม่ค่อยได้ผลอะไรชัดเจนนะเกี่ยวกับ neuropathic pain ในdiabetic kidney disease ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานยืดยาว But you need to be mindful that the evidence out there, some are poor quality, low quality studies, maybe the small numbers of participants in the trials, a heterogeneous group, lots of biases to about interpreting the results with caution. โอเคอาจารย์เขาฝากเตือนว่าเวลาพวกเราต้องไปหาหลักฐานเหล่านี้เพื่อประกอบการรักษาของเราเนี่ยให้คำนึงถึงว่าทุกเปเปอร์ต่อให้ลงตีพิมพ์ดูซิว่าการ methodology มัน accept ได้ไหมมันมี bias อยู่ตรงไหนไหมอย่าเพิ่งแบบว่าด่วนเชื่อ 100% Because it may not apply to your specific patient. เพราะว่าในหลายๆอันที่เราไปเจอมันอาจจะไม่สามารถประยุกต์ใช้กับคนไข้ของเราได้ But going back to Mrs. ABC, based on what you've researched and a situation that you know of, perhaps it's not unreasonable to think about using gabapentin or a cousin of the gabapentinoids, such as pregabalin. กลับมาที่คุณ ABC นะหลังจากเราไปเห็น research 3 ฉบับก่อนสไลด์ก่อนหน้านี้นะก็คือเราจะตั้งคำถามตัวเองว่ามันสมเหตุสมผลไหมหรือที่เราจะไม่ใช้ทั้งกาบาเพนตินหรือกาบาเพนตินอยด์คือสารใกล้เคียงมันซึ่งมีชื่อว่าครีกาบาลิน Okay. But you're inclined towards gabapentin because that is cheaper. And I think the important thing to note is that gabapentin is renally excreted. สรุปนะคะอาจารย์เขาบอกว่าเขาจะใช้กาบาเพนตินเพราะว่าอันที่1ถูกกว่าอันที่2ขับออกทางตัน Clearance is prolonged in renal impairment and it's cleared by hemodialysis. ถ้าเกิดมี renal impairment เนี่ยการ clearance ก็จะลดลงแต่ในกรณีคนไข้คนนี้เขา on hemodialysis อยู่แล้วทีนี้ก็จะเคลียร์โดยทางนั้นได้ Okay? So because of that, you're extra cautious. And you talk to her family, and you decide that you can try it, but extremely, very low doses. So you choose a dose of 100 milligrams 3 times a week. And like what you've seen before, it's removed by hemodialysis. So you time it just after her dialysis session. โอเคด้วยการใช้ยาอย่างระมัดระวังอย่างยิ่งของเราในฐานะแพทย์เนาะเธอก็บอกว่าเธอก็จะให้โดสที่ต่ำเช่น100 มิลลิกรัมแล้วก็ติดตามเรื่อง clearance ทาง hemodialysis. And you also like aims with the other doctors and nurses
that is involved in care, so that they are also able to look out for potential side effects, she's not tolerating and not prescribed additional medication that may interact with the gabapentin. โอเค ต้องสื่อสารกับทีมที่ต้องการดูแลคนไข้คุณ ABC นะ เพราะว่ายาอะไรก็ตามแต่ที่เพื่อนร่วมสหวิชาชีพเราให้กับคนไข้หมอคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี interaction กับกาบาเพนตินอะไรด้วยหรือเปล่า So in this scenario, we're very lucky. She does tolerate reasonably well. Symptoms are improved and relationships as well. โอเค คุณ ABC